Maka meunyoe na bahasa teungku lam gampông, sabab nyoe na masalah, jak peugah masalah lé ureuëng teungku, jak peugah asai na peue, asai na pajoh bu saho kana niet. Hana salah cit haba awaknyan, sabab pakon? Karena ureuëng hana geuteupeue niet geupike beumeusti kheun nawaitu sauma ghadin. Peugah ma peuki teungku lôn hana lôn niet bukan puasa. Hana niet puasa. Karena arti niet nawaitu sauma ghadin. Man neupajoh bu saho na geulam na. Watée neupajoh bu saho nyan putra tujuan neuh, hai lôn neupuasa singoh, nyang keu nyan niet. Maka keu lé dunia hana payah niet lé droen ka jeuet, ka sah puasa droen aja. Nah. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصوم وهو لغة الإمساك، وشرعا إمساك عن مفطر بشروطه الآتية، وفرض في شعبان في السنة الثانية من الهجرة، وهو من خصائصنا، ومن المعلوم من الدين بالضرورة، يجب صوم شهر رمضان إجماعا بكمال شعبان 30 يوما، أو رؤية عدل واحد ولو مستورا هلاله بعد الغروب، إذا شهد بها عند القاضي ولو مع إطباق غيم. Jadi, pembahasan tanyoe malam nyoe tentang, yaitu tata cara geutanyoe melaksanakan ibadah puasa. Karena puasa nyoe juga termasuk dalam rukun Islam. Jadi, selesai lé geutanyoe daripada mengucap kalimat syahadat, kemudian talaksanakan sembahyang, dan juga mantong hana benar apabila tanyoe tatinggalkan puasa. Jadi, puasa nyoe wajib. Ya. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang tinggai puasa nyang seulama nyoe, nyoe wajib terhadap nyoe qadha. Pulom nyoe kan buleuen Sya'ban, buleuen Rajab. Jadi, nyoe buleuen-buleuen nyang istimewa, buleuen-buleuen nyang na keulebihan tanyoe dalam berpuasa. Maka nyoe keuh puasa-puasa tanyoe nyang tinggai, bék sampai tamaté tanyoe singoh mantong na utang-utang Allah nyang tersisa. Nah, makanya di samping ureuëng merebut fadilah-fadilah Rajab, kemudian fadilah-fadilah Sya'ban, maka tanyoe nyang le tinggai utang mantong puasa, maka nyoe keuh masa untuk taqadha. Meunyoe ureuëng inong teuka pasti na qadha sabe, sabab meusti ureuëng inong nyang na datang mén cit sabe na tinggai puasa lam tiep-tiep buleuen. Nyoe tanyoe ureuëng agam. Jadi bék jeuet keu brat ata nyan. Nyoe keuseumpatan bagi geutanyoe tapuasa sunat pih beu teuh. Jadi jeuet lam puasa nyoe keu jutaniet mandua, puasa qadha beserta sunat Rajab. Hana meunyoe na uroe Senin ka na pahala lom. Senin, Rajab, hana puasa Senin, puasa Rajab na pahala, bék dua puasa qadha. Jadi keuseumpatan. Nah. Bék jeuet keu beuban that tanyoe di dalam berpuasa nyan. Meunyoe sakét yue theun lé dokto untuk pacék darah, ék goe tatheun. Ha. Jadi bék jeuet keu beuban tanyoe. Jadi keu makanan nyan tanyoe bék rayeuk that jeuet keu beuban tanyoe. Apalagi siat-siat agai tatheun kan. Pajoh makanan bak ujong watée, cok uroe agai hana bu. Bu beungoh ka itumpang lé bu saho. Nyan malam tikam lé ilom, cok uroe agai bacut. Nah, jadi nyoe reubot, bèk tinggai, bèk sampai maté tanyoe mantong na tinggai utang puasa. Nyan rukun Islam sebab. Nah, jadi puasa. Kiban nyang kheun puasa. Jadi secara makna lugatan, yaitu imsak, menahan diri, atau secara makna syar'an yang disebutkan dalam syarak, yang diakui oleh syarak, tatheun droe daripada segala yang membatalkan puasa. Karena puasa nyoe jih beda-beda. Nah, meunyoe geutanyoe nyang kalangan biasa ilèe, asai ka tatheun daripada sesuatu nyang masuk lam rongga, ka jeuet lé puasa nyan. Walaupun lidah hana theun, anggota tuboh hana theun daripada perbuatan-perbuatan nyang hana gèt. Nah, jadi meunyoe nyang leubeh lom le pahala lom, apabila sanggup diberpuasa lom segala anggota-anggota tuboh daripada kejahatan-kejahatan, termasuk lidah. Nyan ka puasa khawas. Khawasil khawas nyan sikon buet geutanyoe. Walaupun cerita na, tetapi hana itu puasa khawasul khawas. Sabe-sabe ingat keu Allah Taala. Ha. Nyan jadi puasa. Jadi arti puasa adalah tatheun droe daripada sesuatu yang bisa membatalkan. Nah, toh yang bisa membatalkan. Tatamong makanan lam rongga itu membatalkan puasa. Memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka, maka rongga tertutup hana peue. Toh rongga tertutup, mata geutanyoe. Walaupun rasa lé rukung keudeh, tapi tapasoe rot mata. Kemudian suntik, himpus, hana masalah nyan. Sabab makanan yang dipasoe melalui urat nyan hana itamong di dalam rongga. Ya, kecuali makanan nyang isak ngon silang, na ureueng-ureueng nyang hanjeuet pajoh makanan keudroe. Nyan keuh nyan nyang bisa membatalkan puasa. Jadi taboh ubat mata, nyan hana bisa membatalkan puasa. Itu na penjelasan yang lebih detail lom. Nyan, jadi dalam berpuasa. Cuman, puasa nyoe wajéb lé geutanyoe melaksanakan dikala ka deuh takalon buleuen. Dikala deuh takalon buleuen, karena Rasulullah sampaikan, "Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi." Jadi, tapuasa dengan gara-gara kalon buleuen dan tabuka puasa, arti tameuuroe raya juga dengan na takalon buleuen. Ha, cuman karena lé geutanyoe inoe hana nyang kalon buleuen, ha, ladôm na nyang tajak, hana nyang kalon, takalon ngon mata geutanyoe, ileumèe tata cara kalon buleuen, ha, hana. Maka ulama-ulama tanyoe berpendapat bahwa yang dasar jih memang dengan kalon buleuen, kembali kepada, yaitu fatwa daripada pemerintah. Jadi bèk na khilaf-khilaf lé. Oh, na sebahagian kadang hana cocok lagèe nyan. Ya, terserah lah, ya, kalon buleuen keudroe jeuet. Ha. Tetapi lé geutanyoe beuteupeue bahwa di daerah tanyoe nyoe hana ibi hak lé pemerintah. Hana ibi hak untuk hukum terhadap jatuhnya bulan Ramadan. Nyoe hak wewenang nyang dicok lé Jakarta. Gara-gara nyan geukhilaf ulama tanyoe. Karena antara geutanyoe dengan Jakarta nyoe berbeda matalek. Jadi watèe nyang iteubiet idéh di watèe iteubiet mata uroe Jakarta han saban lagèe watèe nyang diteubiet inoe di Aceh. Berbeda matalek. Ha, nyan kalon garéh khatulistiwa nyan berbeda antara geutanyoe ngon Jawa. Jadi geutanyoe nyoe iwateuh. Sedangkan Jawa diyueb garis khatulistiwa. Maka inoe keuh lah beda-beda. Meudeh hana peureulèe tupat beda-beda nyan tadi. Ya, hana peureulèe tupat beda-beda nyan. Ya, cuman kebanyakan ulama-ulama tanyoe ka keuh, karena tanyoe takalon buleuen pih hana tatu'oh. Ha, maka geupeumada dengan pajan dipeugèt pengumuman oleh pemerintah supaya memudahkan, bèk na beda-beda lé lah antara satu dengan yang lain. Memang dasar jih geuyue kalon buleuen, tetapi makna hadis nyang geuyue kalon buleuen ka geuyue kalon mandum pih. Maka jih lam hadis kalau, "Sumu li ru'yatihi," berpuasa kalian semua, li ru'yatihi, kheun keu li ru'yatihi. Hana geuyue kalon mandum-mandum. Li ru'yatihi, karena kalon buleuen. Ka geuboh bak ie nan soe nyang kalon. Maka hana geupeue-wajéb kalon bandum, sehingga dalam kitab geutuléh teuh huköm, apabila dikalon lé sidroe ureuëng mantong, kemudian dia ék saksi di sisi hakim, hakim nyan geukhok palée. Makna geukhok palée nyan keuh geuputuskan bahwa singoh 1 Ramadhan nyan ka wajéb terhadap geutanyoe mandum untuk berpuasa. Nyang bersatu matalnék nyang dasar jih. Ha, cuma gara-gara geutanyoe berbeda antara tanyoe dengan Jawa, nyang dikhok palée idéh di Jawa, inan keuh terjadi perbedaan pendapat. Kemudian di Aceh pih idéh pih brat sikaru antara Muhammadiyah ngon NU, nyang terserah lah. Jadi nyan dasar wajéb. Nyan apabila lé geutanyoe ka khok palée lé pemerintah, ha, ka itamong buleuen Ramadhan, ya, meunyoe hana takalon buleuen keudroe teuh, maka ka wajéb puasa. Ya, meunyoe ka mungken takalon buleuen keudroe teuh, ka keuh tanyoe keudroe tok nyang wajéb. Meunyoe ureuëng laén hana wajéb cit, sabab tanyoe hana hak. Keudroe tok nyang wajéb, ataupun kepada ureuëng-ureuëng nyang patéh terhadap geutanyoe. Na nyang tanyoe teungku kadang-kadang berbeda. Lôn hana lôn ikot pemerintah. Lôn jak kalon buleuen keudroe, tajak kalon ka deuh buleuen. Alèh tapeugah bak ureuëng laén, nyan ureuëng laén nyan hana wajéb ikot tanyoe. Pakon? Karena haba geutanyoe nyoe hana saban lagée keuputusan nyang geuputuskan oleh hakim. Nah, inan. Jadi, di dalam untuk kalon buleuen nyoe, untuk ék saksi di sisi hakim meumada sidroe ureuëng. Inoe beda dengan kesaksian-kesaksian nyang laén. Meunyoe kesaksian nyang laén, paleng kureueng beuna saksi dua droe ureuëng. Meunyoe bak masalah nyang leubeh rayeuk lom, beuna saksi, yaitu peuet droe ureuëng. Peuet droe ureuëng agam. Tetapi meunyoe masalah kalon buleuen meumada nyang menjadi saksi sidroe ureuëng, nyan ban geupeumudah geutanyoe di dalam melakukan ibadah. Maka, hanjeuet tapuasa geutanyoe dengan peue kheun, dengan ilmu hisab. Nyoe ka geuhisab-hisab, berarti nyoe ka terjadi ittihad. Ha, ka troh watée nyoe bak tahisab-hisab, nyoe ka troh watée, berarti ka itamong buleuen Ramadhan sekian. Nah, nyan hanjeuet ikot dengan ilmu hisab nyan. Kecuali ureuëng-ureuëng nyang percaya ataupun ahli hisab, keudroe tok wajéb. Sementara ureuëng laén, meunyoe gobnyan geupatéh ata nyang hisab nyan. Di inoe ka biasa bak nyan ju takalon kan. Takalon ju bak nyang geubagi nyan ju, putra. Imsakiyah. Imsakiyah. Ha. Jadi, hanjeuet seubeuna jih tanyoe taikot deungon imsakiyah nyan. Tetapi nyang jeuet taikot kalon buleuen langsong atau pengumuman daripada pemerintah. Tetapi nyan hanya sebagai pegangan mantong, tetapi kon inan muktamad atau meuneumat daripada geutanyoe. Nyoe tata cara ék saksi. Jadi, meunyoe tanyoe ka lheueh takalon buleuen, tajak bak hakim takheun, "Asyhadu anni ra'aitul hilal." Lôn ék saksi, lôn kalon buleuen. Kemudian, di dalam berpuasa nyan, watée tabuka kalon buleuen cit, tamuroe raya nyan deungon kalon buleuen cit. Sabab hana wajéb puasa 30 uroe. Teutap puasa, yaitu takalon buleuen, nyang ka jeuet neukheun lé Rasulullah, "Wa aftiru li ru'yatihi." Watée tabuka pih kalon buleuen cit. Ya, meunyoe memang buleuen bak watée nyan 29 uroe, ka keuh 29 uroe puasa. Meunyoe buleuen hana deuh bak malam 29, ka keuh tamah siuroe, siuroe treuk, jeuet keu puasa geutanyoe 30. Nyoe keuh nyang neutuléh lam kitab Jawoe. Nyoe bék salah-salah treuk nyoe. Meunyoe geutanyoe na beuet Sabilai, bék salah surah. Lam kitab Jawoe neutuléh nyan, bolehlah puasa 29 atau 30. Maka jih masa Abuya nyan tanyoe nyang hana jeuet beuet kitab Arab hareuem beuet Jawoe. Bukan jeuet keu salah surah. Sabab nyang geutuléh nyan kon lagée nyan peungeurtian. Nyan keu contoh nyang lôn peugah. Nyang kitab Jawoe neutuléh bahwa bolehlah puasa 29 hari atau 30. 10. Tacok ju keusimpulan, tapuasa jeuet 20 sikureueng, jeuet 30, teuh nyang galak tapiléh. Hanjeuet. Ya, nyan ibarat jawoe, ka tinggai keunan lôn peugah ju lé. Jadi na padum-padum boh masalah lam sabila nyang treuk, kadang-kadang kon lagèe nyan, kon lagèe meutuléh, karena kitab jawoe nyan hana bisa terpaham dengan kaedah, hana kaedah jih nyan. Hana kaedah lagèe bahasa Arab, na mafhum mukhalafah, na mafhum muwafaqah, nyoe na kayèe, nyoe hana. Gobnyan geuterjemah agak lé musannif, teutapi kon salah gobnyan tuléh, tanyoe nyang muphom salah. Ya, maka harus tamuphom lé kitab Arab, nyan baru tapupok dengan peue maksud ureueng nyang tuléh lam kitab jawoe. Nyoe meunyoe na i gampông, beda surah antara teungku nyang di dayah ngon teungku i gampông, nyoe inoe sabab jih. Bèk nampak. Ha, jadi kadang-kadang na salah tanyoe dalam pemahaman. Nyan teuingat lôn tuan nyan. Meunyoe lop lam kitab Sabila, inan boleh ju, bolehlah puasa 29 hari atau 30 hari. Nyoe bahaya. Maka usra nyoe Pak Beriam tuléh, jeuet puasa 40 kureueng, jeuet puasa 30, tapi lhèe keu nyan nyang neupeugah. Nyang neupeugah, buleuen Ramadhan nyoe dua. Na buleuen jih 29, na buleuen jih 30. Meunyoe buleuen jih 30 uroe, nyan hana jeuet puasa 29. Meunyoe buleuen jih 29, hana jeuet puasa 30 desya teusi, karena roh puasa nyoe uroe raya. Ha, neukalon. Nyang geutuléh laén, tapi pemahaman jih laén. Tapi udah deh, bolehlah puasa 29 atau 30. Oi, nyang payah oi, meunyoe lam kitab kheun ai, ada yang. Jadi peureulèe pemahaman nyoe keu peureulèe beun, hanjeuet tabaca kitab keudroe dan hanjeuet. Peureulèe beun. Jadi meunyoe tabaca kitab tamuphom ju keudroe, keu lagèe jih muphom ju sidroe di nan. Ha, tasampaikan ju bak ureueng, geuamai ju lé ureueng laén, ka bahaya. Nyan peureulèe diingat. Jadi, maksud dan peugah bahwa puasa nyoe jeuet 29, meunyoe memang buleuen 29, nyan hana kira ureueng pajoh buleuen na. Karena memang wajéb puasa 29. Tapi meunyoe buleuen 30, ka keuh hanjeuet. Hanjeuet puasa 29, meusti puasa 30. Nyang meunan. Nyoe teuntang tata cara lé geutanyoe untuk taék saksi. Tidak diterimakan di atas syahadahnya seseorang kecuali dengan syahadah dua droe ureueng adil. Nyan pendapat nyang hana kuat. Jadi, barô geuiktibar syahadah, yaitu dengan na haba daripada hakim. Ataupun saboh treuk nyan, saban lagèe seubut di si hakim khabar ureueng nyang mutawatir deungon ru'yah buleuen. Ka ramè that ureueng peugah. Nyang hana mungken sulet lé, nyang ka geupeugah singoh ka itamong buleuen Ramadhan. Nyan juga wajéb lé geutanyoe untuk taikuti, katanya. Bèk teuk sidroe teuh hana lé nyoe. Sabab ukeue nyoe bahaya that. Na ureueng nyang awai puasa 2 uroe awai. Adak meusiuroe na gob-gob. Nyoe 2 uroe awai. Nyoe kana peumahaman bak geutanyoe nyan. 2 uroe awai, cara eu jih ngon peue, ngon paseung ie laôt. Hana Nabi nyan, wa sumu li paseung ie laôt, wa aftiru li paseung ie laôt. Dadom na lom nyoe nyang bahaya lom, macam-macam nyang di luwa takalon nyan. Ha, nama cukup lagak-lagak na. Nyang keulompok Naqsyabandi. Ha. Jadi ka ditalbis uroe nyoe nama-nama nyang gét nyan. Lagèe ka ladôm ka boh nan Pondok Pesantren Imam Syafi'i keudéh. Padahai teuka lé dalam kon mazhab Syafi'i, mazhab Wahabi. Meunan-meunan lah uroe nyoe, le that nama-nama gét nyoe ka ditalbis uroe nyoe. Ha. Ka pesantren Imam Malik, ha? Pesantren Ahmad bin Hambal. Padahai hana, meusidroe mazhab tan. Meunyoe bahasa geutanyoe meutuwah peuet droe mazhab, beda kheun brok. Meutuwah peuet mazhab, meusaboh mazhab na teuma. Ha. Jadi nyan, meunyoe na ka khabar mutawatir, ureueng nyang ka ramé-ramé geupeugah ka na buleuen, nyan juga lé ureueng nyan, yaitu ka wajéb juga untuk berpuasa. Ha, nyoe teuntang tata cara lé geutanyoe untuk takalon buleuen dan tata cara lé geutanyoe untuk ék saksi. Ha, jadi, nyang wajéb. Keu soe wajéb puasa apabila ka geukheun palée lé hakim atau ka geuhuköm, yaitu kepada seluruh ahli balad. Kepada mandum nyang na lam balad nyang deuh buleuen nyan. Ha. Dan juga na sebahagian yang berpendapat kepada ureuëng-ureuëng nyang laén, walaupun ka di luar mata lhée. Jadi, nyoe na cit dalam mazhab Syafi'i. Sabab nyan meunyoe kon tadong di ateueh peundapat nyan sulet lé geutanyoe. Sabab tajak eu buleuen keudroe dah hana deuh. Dumnoe treb ka ureuëng jak kalon-kalon buleuen sigoe hana tom deuh buleuen. Ya. Ataupun nyang keudua, lé geutanyoe lheueh ta-eu buleuen lé geutanyoe, taneuk jak ék saksi di sim hakim geutanyoe hana sah, sabab hakim geutanyoe hana wewenang untuk geuputuskan tentang penanggalan 1 Ramadan. Makanya keuh jadi dari hasil. Memang nyoe na khilaf ulama, dalam ulama dia juga na khilaf sabe. Na nyang peugah hanjeuet ikot pemerintahan. Pane jeuet ikot pemerintahan, na lé Nabi peugah hanjeuet ikot pemerintah. Na ulama dia. Sabab pemerintah pih ka pemerintah di luar mata lhée. Jadi nyoe kadang na khilaf sabe lam gampông nyoe antara sidroe ulama dengan ulama nyang laén. Cuman meunyoe mungkin lé geutanyoe untuk peukheun, memang untuk meusaboh hana mungkin. Ka keuh bék tapeugah-peugah salah ureuëng laén mantong. Nah, meunyoe sebahagian ulama nyang geuh bék hék that, takalon buleuen keudroe teuh, hana lé takalon pih hana seubut keu mandum-mandum cit. Seubut hanya keu geutanyoe. Jadi bék pike-pike seubut keu ureuëng laén treuk, bang ka tanyoe teungku deuh ta-eu buleuen ka tapeuwajéb keu ureuëng laén jeuet puasa, hanjeuet. Hana, tanyoe ka hakim tanyoe. Ya, kecuali na wewenang hakim nyang geujok di Aceh na penanggalan nyan baru lheueh takalon buleuen lé geutanyoe talapor bak ureuëng nyan geukheun palée baru wajéb keu mamandum. Jadi inan titik perbedaan. Wa innama yajibu shaumu Ramadana ala kulli mukallafin ay balighin aqilin mutiqin lahu. Dan hanya saja wajiblah berpuasa, yaitu berpuasa Ramadan di atas tiap-tiap orang yang ka mukallaf. Atau nama ka baligh, berakal, hana pungo, nyan mandum wajib puasa. Ya hana-hana puasa nyan berarti mantong aneuk miet, walaupun ka na cucoe keudeh. Karena gohlom mukallaf. Jadi meunyoe ka mukallaf, kira-kira geutanyoe nyoe ka geupeuwajéb untuk berpuasa. Baligh, ha, berakal pih, akal nyang sehat, tanyoe hana pungo. Ha, nyan wajéb puasa. Peue arti ka wajéb? Teukeudi hana tapeubuet, tanyoe berdosa. Keu aneuk tanyoe kiban? Keu aneuk tanyoe juga wajéb peurintah meunyoe ka umu 7 thon. Beda pikir lah nyan ka puasa sika uroe hana, wajéb peurintah. Cuman ibuka jeuet ubé-bé ék keusanggupan, bék tapaksa sit, tapi jeuet tayue putroe, bék sit. Pokok jih nyoe pugoe ilée untuk puasa singoh. Nyoe ka biasa hana puasa dan maya hana wajéb. Hana wajéb memang puasa aneuk miet, tetapi wajéb terhadap geutanyoe peurintah. Wajéb geutanyoe peurintah. Diyue sit puasa, oh singoh sika uroe ka ék ka geubuka nyoe hana peue. Singoh tayue puasa lom. Wajéb nyoe peurintah aneuk geutanyoe untuk berpuasa. Sabab mandum ubena keuwajéban-keuwajéban ka wajéb peurintah umu aneuk 7 thon. Mandum larangan-larangan ka wajéb larangan seumeunjak aneuk umu 7 thon. Kemudian mutiqin lahu lishaum. Ya, hissan wa syar'an, fala yajibu ala sabiyyin wa majnunin wa la ala man la yutiquhu li kibrin wa maradin la yurja bar'uhu. Kemudian ureuëng nyang keulhée nyang wajéb pertama mukallaf, baligh, berakal, nyang keulhée yaitu ureuëng nyang sanggup. Jadi puasa nyoe hana paksa ureuëng nyang sanggup. Meunyoe geutanyoe ka tuha, ka brat that tuha, atau sakét nyang hana mungkin puléh-puléh nyan, nyan geuuzurkan geutanyoe daripada berpuasa. Ha, tetapi berarti wajéb bayeue nyan, siuroe saboh mot. Meunyoe bagi geutanyoe nyang hana mungkin lé untuk takada. Ha, hana mungkin lé untuk takada. Sakét nyang hana mungkin lé untuk puléh. Tetapi meunyoe sakét nyang mungkin untuk puléh, nyan payah kada, hana mada bayeue ngon mot ilée, ya. Ya, tanyoe ka tuha that, si han ék lé tapuasa. Tapreh kadang tho keue lom, tho keue meutamah han ék lom. tapreh lam buleuen ukeue, buleuen ukeue han, tamah han ék, buleuen nyoe pih han ék, karena ka tuha. Nah. Jadi, keuudhoran nyang lagée nyan, maka lé geutanyoe boleh meninggalkan puasa, tetapi tagantoe, karena qadha hana mungkin lé. Tagantoe dengan bayeue, yaitu saboh mot breueh, meunyoe kadar geutanyoe nyan ka ihtiyat adalah siteungoh aré. Karena saboh sa' nyan peuet boh mot, yaitu dua aré kureueng bacut lah. Jadi siteungoh aré. Inoe na beda-beda aré, aré peue inoe? Kon aré trieng. Aré lité. Wala ala haidin wa nufasa. Dan tidak wajib berpuasa lom di atas orang yang datang haid. Bagi tanyoe ureueng inong nyang berhaid, nyoe hareuem berpuasa. Hanjeuet. Ya, yang datang nifas, nyan juga hukumnya haram. Ka, peue teuma syarat atau fardu-fardu puasa. Ya. Bèk tapuasa na kadang-kadang, tapi hana sah. Yang pertama, disyaratkan berpuasa nyoe adalah niat. Karena mandum jih amal-amal nyan disertai dengan niat. Innama a'malu bin niat. Jadi yang phôn that untuk membedakan lé. Membedakan puasa untuk dicok darah singoh ngon puasa untuk mendapatkan, melaksanakan kewajiban. Meunyoe untuk cok darah singoh nyan meumada puasa watèe malam. Tapi meunyoe untuk puasa nyang kewajiban nyoe hana meumada keu puasa malam nyan, harus watèe uroe. Jadi payah niet ilèe nyang pertama. Ha, niet. Niet nyoe dasar jih dalam até. Niet nyang dasar jih lam até. Ha, niet. Cuman lafai nyang takheun nyan adalah hanya untuk menggerakkan até, nyan keu niet. Nawaitu sauma ghadin. Ha, saja lôn puasa singoh uroe nibak buleuen Ramadhan, wajéb ateueh tuboh lôn karena Allah Ta'ala. Nyan hana wajéb nyan. Ha. Nyan teutapi sunat. Walaupun inoe na sebahagian ureueng hana sunat talafuz nyan. Na sunat. Karena kias pada masa Rasulullah, yaitu watèe saat lé beliau melaksanakan haji, maka na lafai. Ha? Ha, na lafai, lafai ni, niat. Sunat. Nawaitu sauma ghadin, saja lôn puasa singoh uroe, sunat. Tetapi nyang keu niet ka nyan. Niet nyoe adalah ata nyang na lam até. Nah, cuman untuk tapeugah ata lam até nyan payah. Payah, maka lafai nyang geutuléh beda-beda treuk. Meunyoe bak puasa, nawaitu sauma ghadin. Meunyoe bak seumbahyang, kon nawaitu salata meudeh. Ka geukheun usalli fardha dhuhri. Meudeh meunyoe bak seumbahyang usalli fardha dhuhri, meunyoe bak puasa, peue? Sama yasumu, sumtu. Ha, sumtu ghadan. Tapi bak sama ka, nyang kan bermasalah cit nah. Ha, jadi beuteupeue nyang keuneuk peugah kon nyan nyang geumaksud. Nyang geumaksud deungon niet kon nyang geutuléh nyan. Maka jih lafai nyang geutuléh beda-beda, lagèe ureueng sakét. Ikab bèe sidom ladôm meutiet-tiet, meurok hawa geutuléh meutiet-tiet. Geukheun treuk meutiet-tiet, ladôm meusyab-syab, meusyop-syop, macam-macam nyang bahasa. Nyang neupeugah kon nyan na. Sakét hana geutu'oh peugah, maka geuteubiet teuk lafai jih berbeda-beda. Niet meunan cit hana tatu'oh peugah niet jih. Maka kheun lafai nyan lafai ittirari. Ha, lafai ittirari. Maka beda-beda treuk. Meunyoe ideh ka nawaitul hajja wa ahramtu bihi, nyan ka nawaitul hajja, saban ngon nawaitu sauma ghadin. Bak usalli ka keu nawaitu salata, ka usalli fardha dhuhri. Meunyoe balek jeuet cit hana peue. Nawaitu salata dhuhri arba'a rakaatin, jeuet cit na. Cuma beda-beda that takheun, ikhém goe, pike hana tabeuet. Tapi jeuet, sabab nyan ka wéh buet. Niet nyang dasar makna niet jih inbi'asun nafsi. Inbi'asun nafsi lima yura muwafiqan lil ghardi. Jadi terbangkit jiwa geutanyoe untuk peubuet sesuatu, nyan geukheun niat. Tapi kon kheun. Kon kheun. Nyoe tanyoe ban takalon ie nyoe. Terbangkit untuk jieb ie. Nyan geukheun na niat untuk jieb ie. Maka hana takheun saja lôn jieb ie karena Allah Taala. Jadi niet nyan le that teumpat na. Jadi saja lôn jieb ie putéh karena Allah Taala, hana neukheun kan? Peue cit ban neukalon teubeudôh, teuseureh jiwa untuk jieb ie putéh nyoe, nyoe keuh nyoe nyang hakikat daripada niat. Ma watée tapeugah bak ureuëng, ilôn na lôn niet, kiban niet meunoe? Saja ulôn jieb ie putéh karena Allah Taala. Jadi hakikat niet kan nyan. Cuma lé musannif watée geulafai, geuungkapkan bak geutanyoe hana geuteu'oh karena niat nyoe adalah amal até, maka geuucapkan teuk nyang lagée nyan. Nyan geukheun dalam pemahaman adalah lafai itirari. Arti lafai nyang darurah, nyang hana tateu'oh ungkapkan. Lagée sakét. Meutiet-tiet sakét. Nyang meutiet-tiet nyan sakét, kon kan? Sakét laén, meutiet-tiet laén. Keudroe pih hana tateu'oh peugah. Kiban neupeugah bak ureuëng sakét dah. Ka geuh ladôm droe meukheun meutiet-tiet, ladôm droe kheun meucop-cop, ladôm droe kheun meungab-ngab, teuseurah lah. Nyan mandum kon sakét nyang neupeugah nyan. Cuman hana tateu'oh ibarat laén. Niet meunan cit. Niet meunan cit. Maka jih hana treb seubeuna jih niet. Hana payah pét mata. Bék karu-karu lom, hai nyak bék karu-karu lé teungoh lôn niet beuh. Hana payah. Hana payah nyan. Ya, hana payah. Maka jih, meunyoe na kadang-kadang ureuëng lam gampông geupeugah, meunyoe ka lheueh neupajoh bu saho ka na niet, nyan beutôi cit haba, bék tapeugah salah gobnyan. Bék tapeugah nyang peue na peugah teungku droe. Saya ka lheueh pajoh bu saho ka na niet. Pane na niet laén, pajoh bu saho laén. Kon nyan nyang neupeugah teungku nyan. Karena watée saat tapajoh bu saho, tatanyong keupeue neupajoh bu saho. Puasa singoh, nyang keu nyan niet lam até untuk puasa singoh. Maka meunyoe na bahasa teungku lam gampông, sabab nyoe na masalah, jak peugah masalah lé ureuëng teungku, jak peugah asai na peue kheun, asai na pajoh bu saho ka na niet. Hana salah cit haba gobnyan, sabab pakon? Karena ureuëng hana geuteupeue niet geupike beumeusti kheun nawaitu sauma ghadin. Peugah ma peuki teungku lôn hana lôn niet bukan puasa. Hana niet puasa. Karena arti niet nawaitu sauma ghadin. Man neupajoh bu saho na geulam na. Watée neupajoh bu saho nyan putra tujuan neuh. Hai lôn neupuasa singoh nyang keu nyan niet. Maka keu lé teungku nyan hana payah niet lé droen ka jeuet. Ka sah puasa droen aja. Nah, jadi teukeudi na ureuëng keu lagée nyan. Pakon? Karena pulang ureuëng inong, bang beudôh beungoh uma, lôn ama geuh lé keu saho singoh lôn neupuasa. Na ingin lam até droen ban beudôh beungoh untuk neupuasa singoh. Nyang ka kheun niet. Watée neubuka puasa bak watée seupôt, bismillahirrahmanirrahim. Na meuseureh lam até untuk neupuasa singoh. Na, meunyoe na ka kheun niat. Nah, cuman pakon si geupeurunoe meunasah si nawaitu sauma ghadin, kadang-kadang na nyang tuwoe lam kawan. Maka ban takheun nawaitu, tingatlah lam até kon keu nawaitu nyan tingat. Heuet até untuk puasa singoh. Nyang keu meunan. Ha. Meu'oh, kampung. Ka, jadi bék jeuet keu nyan lé, bék jeuet keu beureumasalah lé. Ha, nyan arti niet. Niet hakikat jih meunan. Arti niet adalah inbi'asun nafsi, terbangkit jiwa geutanyoe untuk melaksanakan ibadat nyan geukheun niat. Maka jih bak seumbahyang hana treb. Meunyoe sahaja lôn seumbahyang peureulée luho peuet rakaat meuhadab kiblat kareuna Allah Taala, payah tajieu takbir beupanyang. Habéh-habéh, sabab sahaja ulôn seumbahyang luho peuet rakaat meuhadab kiblat kareuna Allah Taala. Seudangkan Allahu Akbar paneuk. Kiban cara tapeutamong niet lé Allahu Akbar, hana mungken, payah jieu treuk. Allah beupah lé. Ha. Maka meunyoe nyan taboh arti niat. Salah lah musannif geujak peugah nawaitu, na usalli fardha dhuhri, seudangkan lam Allahu Akbar paneuk. Maka jih kon nyan niat. Peue cit meunoe nyan lafai ittirari, lafai nyang hana geuteu'oh ungkapkan amal até, maka lafai nyan lah nyang geupeugét. Teutapi beutateupeue kon nyan hakikat daripada niat, kon nyan hakikat niat. Grah ada gol tunggu yang na. Ya. Jadi, bèk jeuet keu bermasalah. Kadang-kadang na teungku lam gampông nyang geupeugah bahwa asai ka neupajoh bu saho, neuneuk puasa singoh, nyang ka jeuet, nyang keu nyan niat. Jadi, teuntang niat lagèe nyan, nyan hakikat niat. Inbi'atsun nafsi lima yura muwafaqan lil ghardi. Terbangkit jiwa tanyoe untuk peugah sesuatu nyan niat. Watèe tapajoh bu na niat, watèe tajieb ié na niat, watèe tajih na niat. Ha, mandum nyan na niat geutanyoe. Arti terbangkit jiwa untuk peubuet sesuatu. Bak seumayang meunan cit, terbangkit jiwa untuk melaksanakan seumayang luhô nyan peuet rakaat nyan niat geukheun. Ha, terbangkit jiwa. Mangkasa dan ratain nyang niat. Nyan puasa meunan cit. Ha. Jadi, watèe geuungkapkan nyan berarti na, nyan sampai peue padum? 15 minit. Ya. Nyoe singkat-singkat mantong hana peue. Ha. Nyang penting-penting mantong. Jadi niat nyang pertama, nyan niat arti, arti niat lagèe nyan. Jadi untuk mangat ingat keu niat, maka takheun nawaitu shauma ghadin, ataupun takheun saja lôn puasa singoh uroe nibak buleuen Ramadhan wajéb ateueh tuboh lôn karena Allah Taala. Nyang pih hana payah Allahu Akbar. Ha, meunyo bak seumayang Allahu Akbar, ina hana payah. Kemudian, niat puasa beda dengan niat sembahyang. Nyang dasar jih saban, cuman geupeumudah keu geutanyoe. Nyang namanya niat jih harus muktarin dengan buet. Cuman nyoe buet puasa kan begitu iteubiet fajar. Man pajan tajak lom, mai teubiet fajar, saat nyan taniet, ha mungkin. Maka geubolehkan niat jeuet sigohlom jih. Pajan taniet sigohlom jih, meumada beugitu ka ilôb mata uroe. Bismillah tabuka puasa, langsong meuseureh lam até singoh tapuasa. Ha, dan jih hana sôb-sôb lé jih nyan, kasa aju. Ha, hana beda ngon seumayang, meunyo seumayang jih atren, uma hana jadeh lé. Ka laén dong. Meunyo ni hana jih, ada hana tapeujadeh, ka sah keu niet puasa singoh nyan. Ha. Oh, teukeudi enteuk ka tapeujeuet bu saho, taniet lom paki, ék lagèe seumayang, meunyo seumayang ka lheueh taniet sigoe Allahu Akbar, lheueh tateukbi sigoe teuk, taniet sigoe teuk, bateue ata awai kan. Meunyo puasa hana bateue-bateue jih. Ya, ka lheueh taniet meunoe lheueh Maghrib. Oh, teuk ka taniet lom lheueh Isya, teuingat watèe taéh, lôn puasa singoh uroe nyan. Makna lôn puasa uroe nyan jazam geutanyoe singoh reuncana puasa. Enteuk tapeujeuet bu saho, taniet lom enteuk. Ka geukhok, ka abéh watèe saho, ka abéh watèe saho, ka na peungumuman di inoe masjid. Niet lom sigoe treuk, hana peue jih nyan. Ya, sabab nyang sah taphon meunoe. Nyang sah teutap ata phon, ata dudoe nyang taseubarô nyan. Jadi, maka jih geusyaratkan untuk peudom niet. Ha. Inoe na berbeda pandangan antara mazhab yaitu Malik dengan mazhab Imam Syafi'i. Jadi, meunyo mazhab Imam Syafi'i nyoe harus niat setiap hari jih. Tiep-tiep malam nyan payah niet sabe, tiep-tiep malam nyan payah niet sabe. Sigoe hana taniet bak watèe malam, ya, nyan hana sah jih puasa nyan. Ha, tetapi walaupun hana sah puasa, nyan wajéb imsak, nyan bèk salah-salah. Bagi geutanyoe nyang hana udhur, han tapuasa dua boh desya. Desya nyang peurtama hana tapuasa, desya nyang keudua gara-gara hana imsak. Karena geutanyoe nyang hana udhur, maka wajéb imsak. Makna imsak, payah theun droe lagèe theun ureueng nyang puasa. Bèk droe dak peugah, "Uma hana lôn niet watèe malam beuklam, ka kheun tagun bu sigoe." Hanjeuet cit. Menghormati ureueng puasa cit. Bèk la'ah ureueng laén, ureueng Islam pih payah hormat ureueng puasa. Hanjeuet puasa. Jadi, bèk tapike, "Uma tuwoe lôn niet beuklam nyoe, tagun bu siat." Hanjeuet, hareuem nyan. Ha, hareuem huköm jih. Jadi, kon beurati lé geutanyoe ban ka hana tapuasa, hana taniet, ka jeuet pajoh ju makanan. Hanjeuet ikôt ureueng, beuh ikôt ureueng hanjeuet, meulikôt ureueng hanjeuet. Meunyoe puasa tanyoe hana keuudhuran. Beda keuudhuran lagèe ureueng inong meuhaid, nyan jeuet. Ureueng musafir boleh. Nyoe tanyoe hana udhur sapeue. Hana udhur sapeue ka tajak buka aju puasa. Ha, nyan hareuem lé geutanyoe, yaitu hana taimsak, maka geupeuwajéb imsak. Ka niet bak watèe malam, tiep-tiep malam niet, tiep-tiep malam. Ha, cuman dalam mazhab Syafi'i si geubolehkan, bahkan geuanjurkan, watèe saat malam pertama taniet laju seulama 30 uroe aju. Teutapi tiep-tiep malam singoh niet treuk, niet cit. Kadang-kadang neupeugah lam kitab. Kadang-kadang na simalam nyang tuwoe teuh taniet, hék that bak takeureuja nyan, lheueh meugreb taéh ju, singoh ka azan suboh barô jaga teuh. Ya. Ka hana meurumpok niet. Nyan dalam mazhab Syafi'i na cit peundapat, kareuna meunoe lé geutanyoe ka na taniet sibuleuen, maka geuputakheun geukira nyan keupada puasa cit. Walau lam mazhab Syafi'i peundapat kuat, tapi na peundapat untuk lé geutanyoe putakheun, jeuet tamumat ngon peundapat nyang lagée nyan. Jadi, seandai jih lé geutanyoe malam taniet ju man sibuleuen, kadang-kadang na sigoe singoh nyang tuwoe. Pi tuwoe, bék tabeukhoe, nyoe ka lheueh lôn niet sibuleuen na. Sabab inoe na cit fatwa nyang barô, putakheun niet sibuleuen mantong singoh hana payah niet-niet lé. Nyan keuh mazhab Syafi'i. Nyan keuh inoe Aceh tasebarkan ata nyan. Idéh di Maroko jeuet. Ha. Baik di inoe, ladôm ureuëng nyoe nyang berpendidikan di luwa nyan, alai luwa idéh meugeumé teuh keunoe. Ladôm ikalon idéh. Ya. Ikalon ureuëng idéh boh watée geuseumayang, hana baca bismillah. Ka woe keunoe ka hana bismillah lé bak baca Fatihah. Ha. Padahai kadang mazhab nyang laén. Nyang leubeh parah lom keu lagée nyan, watée geujak sikula i luwa, kalon ibu-ibu nyan idéh watée beungoh geujak bak gereja, trok keunoe nyan geujak gereja cit. Pane jeuet taikot ala dan budaya ureuëng laén nyang berbeda mazhab, berbeda agama ngon geutanyoe, ka tajak geutanyoe keunoe tapuwoe ata nyan, mangkeueng gura. Ya. Jadi nyoe keuh nyang harus berhati-hati begitu. Jadi na masing-masing, masing-masing tata cara tanyoe beribadat. Jadi bék kacau. Jadi ilmu nyang teusampaikan nyoe bék kacau dalam masyarakat. Jadi putra lôn sampaikan, maka niet harus tiep-tiep malam dalam mazhab Imam Syafi'i. Tiep-tiep malam. Dalam mazhab Malik, maka jeuet taniet sibuleuen sigoe niet. Akan tetapi, untuk kadang-kadang geutanyoe tawanti waspada daripada tuwoe, maka malam nyang pertama taniet aju man sibuleuen, singoh juga harus taniet tiep-tiep malam lé geutanyoe, tiep-tiep malam, tiep-tiep malam, tiep malam taniet. Ya, teukeudi na tuwoe, maka jeuet berpegang kepada mazhab Malik meunoe, karena ka lheueh taniet sibuleuen. Ha, meunan. Jadi niet bak watée malam, hanjeuet watée uroe, keucuali puasa sunat. Ha, inan. Nyoe tapuasa buleuen Rajab, Teungku. Hana tapajoh bu saho, hana taniet baroe, jeuet. Sagai sigohlom luho sabe jeuet taniet, tapi bék pajoh makanan. Bék enteuk lheueh suboh ka tapajoh bu saboh pingan, nyan taniet teuh puasa, nyan hana si. Meunyoe puasa sunat, maka geubolehkan niet walaupun lheueh fajar, seulama hana tergelincir mata uroe. Seulama gohlom luho nyan jeuet niet meunyoe puasa sunat, teutapi deungon syarat ilikot nyan bék na tapajoh makanan sapeue lagée ureuëng puasa, hanya niet mantong nyang mudahkan. Teutapi meunyoe puasa fardu, nyoe niet jih harus bak watée malam. Pajan mulai? Beugitu ilôb mata uroe sampai teubiet fajar. Nyan meunyoe hana taniet bak dalam watée nyan, maka puasa geutanyoe hana sah meunyoe puasa wajéb atau puasa Ramadhan. Likulli yaumin, falau nawa awwala lailati Ramadhan, nyoe tinggai tabaca tu, lam yakfi li ghairil yaumil awwal. Wa qala syaikhuna, lakin yanbaghi dzalika liyahsula lahu shaumul yaumil ladzi nasiya niyatu fihi 'inda Malik, kama tusannu lahu awwalal yaum nasiyaha fi liyahsula lahu shaumu 'inda Abi Hanifah. Ya, awai uroe meunan cit, awai malam. Meunyoe taklid kepada mazhab Malik. Dan disyaratkan bagi fardu puasa laum akan tapeudong niet. Ha, jadi peudong niet, arti jih taniet bak watée malam kon puasa fardu tok. Kon puasa Ramadhan tok. Yang namanya puasa fardu. puasa qadha, puasa nazar, nyan mandum-mandum harus lé geutanyoe peudom niet bak watée malam. Jadi, hanjeuet. بخلاف ما لو نوى ثم شك هل طلع الفجر أم لا، لأن الأصل عدم طلوعه. Teukeudi tanyoe inoe ragu teuh. Ya, uma meunoe teuh lôn niet meunoe, peue ka teubiet fajar peue gohlom. Sabab nyang syaratkan niet kan beumantong malam kan. Meunoe na lôn niet na. Teuka tajak suboh meunoe teuingat teuh, meunoe na lôn niet meunoe man. Peue awai teubiet fajar ka geuazan barô lôn niet ataupun sigohlom nyan ragu nyang hana peue-peue. Ka mada niet geutanyoe nyan. Pi beuragu beutôi-beutôi, bék pura-pura ragu. Taniet si ka geuazan lé meulasah barô taniet. Nyan ka ragu keuh. Ka ragu lé nyang meunoe, peue nam sigoe ngon teubiet fajar, peue awai niet meunoe. Maka geubolehkan. Karena kalon keupada asal, asal-asal jih gohlom iteubiet fajar. Kemudian wajéb lom dalam niat tanyoe ta'yin. Ta'yin arti beutapeugah nyoe bahwa saja lôn puasa singoh uroe puasa Ramadhan. Meunyoe meukaôi saja puasa kaôi, meunyoe qadha, qadha puasa Ramadhan. Nyan payah ta'yin beumeuri puasa tanyoe. Walaupun singoh sika buleuen Ramadhan keudeh. Walaupun buleuen Ramadhan pih teutap lé geutanyoe harus niat Ramadhan. Apalagi nyang watée laén. Puasa fardu tok. Maka jikalau diniat ia akan puasa fardu tok atau fardu watée, itu tidak memadai. Hana sah ata nyan. Nyoe ka abéh lé untuk syarat nyang pertama tentang masalah tata cara geutanyoe untuk berniat di dalam melaksanakan, yaitu puasa. Paneuk that watée, ya. Dan kita lanjutkan lah. Nyoe karena syarat yang kedua. Buat dapat tanya jawab betul tu. Ha, silakan.